kwani mseo tuache kusumbukia mambo ya ulimwengu. Tisawa. Twambe yumando. Twambe yumando. Twambe yumando. Manda ngai na wikiku na kioka mwana na metu mako. No kethi wa wingu siyetayo. Kana ngai ni wika na ngai ni wonekana. Tweko yutinda tumambite maundu mathayo. Maundu mathayo ngai akatuongelela lakini twamba mumanda. Tisawa. Bwana ninue kwa imani nisimame nipande milima yote. Bwana nibadilishe. Bwana
Wewe tunakuona ukifanya maagano yako kwetu. Yesu wewe ni mwaminifu. Yesu wewe ni mwaminifu Tivindiche ungwa kila chanu mwaya kumwe ilayi chane wane shicho ya kumwe musumi. Tumie ngalikosike badukanga ni mwe musumi na choka nyumbani ya kukondwa kono shangoshi tumie. Ame yoba nga yo chondo chawo ya mwe musumi yoba nga ye koki anisiba chawa kila mwe banuni ba mwe musumi yoba nga ye. Tikitunga mubya mwe musumi ni kuidwa nutu nenge tema wase mwe musumi na nita utayana chowa kila wase waku mwe musumi ni kuidwa nualite. Tawa naongo si tumwe musumi yoba nga ikondo oda ili mwe musumi yoba nga ni kuidwa nitende na kwa limikia nyumbani ya kumwe musumi mutaki. Nitali nikana yoba nga no kondo osio wakuno ndo waku yoba nga yulawe kite madayu ni maitumuya ende na kukilwa nengo si tuna ni si tuani ya Yesu Kristo tawa na utaikia. Asa wa itula wetuni si tuana